haste kwtal swnamnai. CPIM yakarwi IPFT ni bana tola phainai rokno chwng lamsogo. CPIM yakarwi IPFT ni bana tola phainai rokno chwng lamsogo. IPFT long live. IPFT long live. IPFT. Tini pas poribar ni 19 voter CPM, INPT tei alada party khai tongmarok, borok aswk din ni simi CPM, INPT khaiwi kha tongthokjakliya, tak IPFT ni logi phaiwi Tipraland ni chobao tei chini ha dophano mwthangnani o samungo borok khabai khukbai agugwi phaikha, aboni bagwi borokno chwng khabai khukbai lamsogo. Chini party IPFT Central Committee ni wngwi tei Division Committee wngwi chwng borokno belai khe hamjakmung kha kaham yapharo ebong khwna haino hai chini joining program tongo, Dongdari hati o, ah jaga kwbang kuk khlaiya koi kubuni party no yakarwi IPFT party o join khainani bagwi no sajak. Obono karwi bo soni bo joining program wngnai. Tei koyekta joining program wngnani bagwi chini thani khobor sokpaikha, chwng o joining program tabuk sal brum brum no khlainai, ebong kubuni party yakarwi IPFT o brum brum khlaiya koi joto borok phaibainai. Ebong bwskangni 2020 ni ADC election, o election chini hani bagwi, dophani bagwi belai important, aboni bagwino tabuk joto takhuk tei bukhuk chwng IPFT ni bana o phaiya koi ha mwthangnani, dopha mwthangnani samungo bebak khabai khukbai agok laijak. DPMI सिर्फ शिक्षा हुनर ही नहीं, बल्कि सम्मान के साथ सुनिश्चित रोजगार। Thank you, DPMI.